Ubwicanyi bwabereye i Kibeho ni mu majyepfo y'u Rwanda, hakaba hazwi kuba haraberaga ibitangaza bikomeye byo kubonekerwa na Bikira Mariya. Hanazwi nk'ahantu hatagatifu, aho bemera bo mu idini rya Gatulika bava hirya no hino ku isi bakaza kuhasengera. Ariko i Kibeho hanazwi ko mu 1994 hari inkambi yarimo impunzi zavaga mu bice bitandukanye by'u Rwanda zihunga imirwano hagati ya FPR Inkotanyi n'ingabo za leta yari irimo. Iyo nkambi ikaba yari yuzuyemo abagore, abana, abasaza, abakecuru ndetse n'abarwayi. Ku itariki ya 22 Mata 1995, ingabo za FPR Inkotanyi ziyobowe na Colonel Fred Bingira zazengurutse iyo nkambi zibuza impunzi gusohokamo, maze zirasa urufayi izo mpunzi zitarobanuye. Abagore, abana, abasaza, abakecuru ndetse n'abarwayi barenga 8,000 baguye muri iryo raswa. Ingabo z'amahoro z'umuryango w'abibumbye ziva mu gihugu cya Australia zari zirenze iyo nkambi, nyuma zaje gutanga ubuhamya zivuga ko nta kintu zari gukora kugira ngo zihagarike izo ngabo z'inkotanyi kurasa. Imwe mu mirambo y'abishwe yajyanywe mu ishyamba rya Nyungwe iratwikwa. Leta yaje kuvuga ko abiciwe aho bari abantu 300 gusa, nk'aho ubuzima niyo bwaba ari ubw'umuntu umwe buba budafite agaciro. Kugeza kuri uyu munota, izo zirakarengane zaguye i Kibeho ntizirabona ubutabera. Ntabwo tuzabibagirwa ndetse ntituzahwema kubakira ubutabera. Mwiruhukire mu mahoro.